Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata oplan paalala iwas paputok kang Bureau of Fire Protection nag-arangkada na ang ngunya na Desyembre. 75% kang person of deprived of liberty sa Naga City District Jail male dormitory, illegal drugs ang kaso. Magtugang na kialamay as included Jean Divina Gracia na biktima ng panggagadan. Sa Naga, ilulubong na. Reverend Monsignor Romulo Vergara na dating rektor kang Basilica of Our Lady of Peñafrancia nagtalikod na sa kinaban. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Jo Maika Angeles. Nagpo nagiraray ang Bureau of Fire Protection di sa Naga na magpagirumdom sa publiko orog na sa mga magurang na dai pagtugotan ang sainang mga aki na magkawat ning ipinagbabawal na paputok. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nagpuna kasi ng oplan paalala, iwas paputok ang Bureau of Fire Protection digdi sa syudad din Naga, kasumpay kan paabuto na pagselebrar kan Pasko, asin pagsabat sa bagong taon. Siring kan dati, inaasahat kan Bureau of Fire Protection na dakol giraray ang magamitin paputok. Siniguro man kay Naga City Forest Station na preparado na sindangon niya na holiday season, asin preparadong magresponde kung igwang mga insidenteng mangyari. Sa record kan BFP Naga, Mayo man subot kasulo na nai-record ka na kaaging taon na ang pinagpuna na hali sa paputok. Naglalaom sinda na iyuman giraray ang mangyayari ngunya na taon. Ang satuyang Bureau of Fire Protection Region 5, nag-launch na po kang satuyang oplan paalala iwas paputok kang December 5 duman sa Legazpi City. So region-wide po, ang satuyang mga personnel sa Bicol Region, kaiba na po ang satuyang Naga City Fire Station, nakahanda na po sa mga gabos na activities and mga eventualities or incidents na relative po sa satuyang pagselebrat kang satuyang Yuletide season or Christmas po. Last year po makikitang fire incident na related po sa firecrackers. Kang 2023 po ugat kita pero saro man lang po ito and very minor man lang. Suzuki Fire Chief Inspector Erwin Versosa, ngunyan pa lang nagpapagirumdum na sinda sa publiko na daipagtugutan ang mga aki na magkawat din paputok. Kung mabakal nin paputok, siguruhon subuot na bako ini si pinagbabawal. Bantayan man subuot ang mga aki kung papakawaton kaini. Kung kita po magamit ng paputok sa pagselebrar kang satuyang okasyon niya na Christmas sa New Year, maging responsibly po kita dahil po pagpagamiton ng mga aki or supervise kung dahil talaga mapugulan, i-supervise po ang satuyang mga kaakian sa paggamit ng paputok. Ang satuyang mga babakalon na yun man talaga dapat na mga paputok, itong mga bakong prohibited kang satuyang PNP saka kang Republic Act 7183 o itong nagre-regulate kang mga pag-manufacture, pagbenta kang satuyang mga firecrackers po. Ang paggamit ni mga paputok anday man pinagbabawal, kundi gamito nin tama para makaiwas sa aksidente asin makadanyara nin ibang tao. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, liwat man magkakaigwan ng designated community fireworks display area sa kada barangay kan syudad ning Naga. Sa napiling lugar sa barangay, itutugot ang fireworks display para makaiwas sa anuman na insidente. Katuwang kan Bureau of Fire Protection ang lokal na gobyerno kang Naga asin Naga City Police Office sa kampanya na maiwasan ang mga insidente ngunya na Pasko asin bagong taon. Yes po, with coordination sa LGU saka sa tuyang Naga City Police Office, may mga designated man po ang kada barangay ng community fireworks display area po. So, pigi-encourage na po ang sa tuyang mga kababayan na duman po sa designated area ito lang maggamit ng sign ng mga paputok na mababakal po. Padagos sa mga barata. Napag-ulayan sa meeting na ipinapod kan City Operations Management Unit kang Naga City Police Office asin kan mga paratinda nin paputok kung anong klase sana ang pwedeng itinda. Susug kay Police Captain Daisy Angeles, nagpaluwas naman ng direktiba ang Naga City Police Office sa indang mga personahe na maglibot sa kada barangay para kumpiskaron ang mga itinitindang ipinagbabawal na paputok. Sa agaman, nakaschedule ang meeting kang Naga City Police Office sa lokal na gobyerno kang Naga, manungod sa bibilugo na Task Force Paputok. Pag-abot naman sa oplan, iwas paputok ang satuyang chief ng COMO nagkaigwaning meeting kan Sudma na kung saan
ano kang regional office na na-discuss itong mga bawal or bawal na mga paputok. So part ini kang campaign na gigibuhon kang NCPO para maging safe ang gabos. So then sa aga ay kahapon pa din. Kahapon nagkaigwan ng meeting sa mga vendors na kung saan kinaulay niya and in-explain and pinaaram sa inda kung ano lang ang pwede napaputok na pwede nindang ibenta and ano itong da pwede. So ano itong pinagbabawal sa batas. Sa aga igwa pa kitang igwang meeting together with the LGU nagigibuhon itong sa task force paputok doon sa aga ta maaaraman kung noaring kita ma-start na mag-confiscate katong mga pero ang lower unit may guidance na kaniyo na maikot sa lambang barangay, lambang tindahan para i-confiscate itong mga bawal. Sa iba pang bareta, apwera kan pagpapalikay sa paggamit ng mga makukusog na paputok, nagpapagirumduman ang Department of Health Bicol kan mga lakdang para maging salbado ang mabiyahe ngunya na Pasko asin bagong taon. Susod kay Ms. Julian Granadino, Senior Health Program Officer, kaipuan ipasiguro kan sarong mabiyahe ang saeng sasakyan asin ang saeng sa diri. Ang advokasyang ini ang pinagtutulod-man kan ibang ahensya kan gobyerno arog kang LTO. Bago po tayo bumiyahe, ensure po natin yung different na mga aspects po para ma-ensure na safe po ang ating travel. So unang-una po yung battery. This is also being advocated by our partner, the Land Transportation Office po. The blow bag set, check po yung battery, check po natin yung lights, umiilaw po ba. Next is po yung oil, meron po ba, may tubig po ba tayo nadala? Hindi lang po para sa atin, para din po sa ating mga sasakyan. Sa samuyang pagbabalik, 75% kan person deprived of liberty sa Naga City District Jail Male Dormitory may kaso sa illegal na droga. Yan as iniba pang nangingenot na bareta, digdi lang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Campeón al Oradón, walang maka
Sa pagpapadagos kan mga bareta, ngalas ang bagong jail warden kang Naga City District Jail Male Dormitory sa bilang kan mga person deprived of liberty na haros sobra sa kabanga ang may kaso sa ilegal na droga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Eksaktong sarungbulan ng unyan sa sayang bagong posisyon si Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bubis bilang Jail Warden kang Naga City District Jail Male Dormitory. November 11 ngunyan na taon kang ribayan niya si Jail Superintendent Attorney Rodolfo Bersosa niyaon ng unyan sa Human Resource Development sa Regional Office kang Bureau of Jail Management and Penology sa Bicol. Sinabi kay ni na kumpara sa mga dati niyang destino, kakaiba subot sa Naga City District Jail Male Dormitory. Hulita 75% kang 337 na person deprived of liberty sa male dormitory may kaso sa illegal na droga. Medyo challenging po yung Naga City District Jail. Tadigdi po paano, dakol ang kaso ka mga drugs o illegal na paggamit ng droga. Sa mga nakaagi pong assignment ko, bako po arog kayo ni na medyo dakol po sa porsyento ka mga PDL na nakakulong dahil po sa droga. Almost 75% ang drug-related cases po sa loob kang Naga City District Jail. Sa enot na simana naman ni Jail Chief Inspector Bubis sa Naga City District Jail Male Dormitory, tulos nagkondusir ini nin paglilinig sa paagi ng Operation Greyhound. Mayo man subot silang na-recover na illegal na droga. Saro subot sa lakdang ninda, iyon na mapugulan na makalaog ang illegal na droga sa saindang pasilidad. Ngunyan po, pigpo ng ko po na malinigan ang jail facility sa loob po kang male dormitory. Nagkaigwa po kita kay Greyhound operations ng mga nakaaging aldaw. And then nagkaigwa po kita kirlipatan kang mga dormitories kang mga PDL. Nilipat ko po sinda, and then po yung mga barracks po kang mga personnel, nilipat din po natin. And then napaigting po natin yung searching procedures and then Greyhound operations po sa male dormitory ng Naga City District Jail. Anong resulta sir kang Greyhound operations sir? May kontraband bang illegal na droga? Ikaw po nagkapira-pira mga nuisance contraband, pero di man po kami nakuha mga drug sa loob po. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ngunya na December 24 as in December 25, pati na sa January 1, 2026, magkakaigon in special visitation ang mga person deprived of liberty sa Naga City District Jail Male Dormitory. Susog kay Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bubis, mabuot o pasaway na PDL ang tutugutan na magkaigon in dalaw sa nasabing mga petsa. Nakiulay man ang opisyal sa mga madalaw na daina purbaran magpulusot ng kontrabando o mga bawal na gamit sa kulungan para daina maabala. Ngunyan po na Yuletide season, Christmas at saka New Year po, nagkakaiga po kita ki special visitation privileges na kung saan po kabus po na PDL piga-allow po na mabisita during 24 and 25 and then 31 and 1 ng December. Maliban po duman sa mga PDL na mga mabubuod sa laog, pati po so may mga infractions din po ay piga-allowed po natin para po sa consideration, humanitarian consideration sa ilang pamilya. Sa police report, Volunteers Against Crime and Corruption nagkaigonin pagkakataon na makaulay ang bagong PNP Regional Director na si Police Brigadier General Erosito Miranda na nagbisita sa Naga City Police Office kasuudma. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa pagbisita ni PNP Bicol Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa Naga City Police Office kasuudma, nakaulay kay ni ang grupo kang Violence Against Crime and Corruption o VACC na igot na nagkokondenar nin anuman na klase nin krimen asin korupsyon. Napag-ulayan man subuot kan nasabing grupo asin ni Police Brigadier General Miranda ang sitwasyon sa syudad ning Naga, huli kan nakriar na paghandal kan publiko kung sain dakulman ang naghahapot kung salbado padigdi sa syudad ning Naga. Actually, ang purpose kang pagbisita niya digdiyo para makaulay itong
grupo kang violence against crimes and corruption para syempre against ini sa ining grupong ini sa mga crimes and corruption para makatabang sa PNP. Huli kaini, ang grupo kang VACC digdi sa syudad ning Naga ang magiging katuwang kang Naga City Police Office sa paagi kang pag-report kan mga nangyayari sa syudad asin pagtabang subuot sa pamilya kan mga nabibiktima. Since Sinda isaro sa grupo na nagko-condemn pag-abot sa crimes and corruption, so hinahagad ang tabang din kang grupo para sa ikakagayon and ikakamarahay kang Naga City kung saan para magkaigwa ning matinong na Naga City. Mientras tanto, naghapit man si Police Brigadier General Miranda sa opisina ni Naga City Mayor Lenny Robredo. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakatutukunan ang mga municipal police station sa Camarines Sur sa pinakusog na kampanya kontra sa illegal na droga asin pag-aresto sa mga wanted person. Ini ang naging pagkumpirmar ni Police Captain Lisa Jane Altesa kan Camarines Sur Police Provincial Office na saro sa mga direktiba ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Sa kampanyang ini, mababawasan subuot ang mga nangyayaring krimen. Ang satuyang Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., nagtauman ki direktiba sa satuyang mga kapulisan, lalo sa mga chief of police, na ipadagos pag-iraray so yung mga intensive campaigns against illegal drugs and then against any lawless elements, lalo na itong mga pagdakop sa mga wanted persons. Dahil ini ang mga opportunity minsan na pag halimbawa medyo maglaylo ngaya ang sarong police station sa pagdadakop ki mga lalo ni mga wanted persons ta or sa pagkakaigwa ki patrolling sa indang mga area of responsibilities, iyon man minsan ang nagiging oportunidad kaining mga lawless elements nga ni po na maggibok yung mga krimen. Araw kay ni po may nangyari duman sa Naga, day po pwede na kami sa digdi po sa mga karatig na mga lugar kung saan kami po ang sa kami Sir PPO ang may jurisdiction sa Inda, dapat talaga maging alerto. Opo. Tanganing daiman may magkaigwaning mga araw kay ni na mga krimen. Sa iba pang bareta, pinag-relieve na sa pwesto ang gabos na pulis sa San Pascual, Masbate na imbuelto sa pangkukulog sa sarong sospek kan magkondisir subuot ang mga ini ni na anti-illegal gambling operation. Sa naglalakop na video sa Facebook account na Barangay Laurente, mahihiling ang inarestong sospek asin subuot pangungulog kan mga operatiba. Tulos ipinagsugo ni Police Brigadier General Erosito Miranda, Acting Regional Director kan PNP Bicol, ang pag-relieve sa mga imbueltong pulis mientras na pinagigibo ang investigasyon. Andam subot na sa angatanin kaso ang mga imbuelto kung mapapatunay na sinda nagkasala. Sa iba pang bareta, sa aga na ang lubong kan magtugang na Kayla May asin Claudette Jean Divina Gracia sa sementeryo kan Barangay Cotmo, San Fernando, Camarines Sur. Susog sa impormasyon ni Municipal Councilor Richelle Poscio, alas 9 nin aga gigibuhon ang paghatod sa lulubungan kan magtugang na biktima nin panggagadan kan live-in partner ni Claudette na si Marfeo Fancia. Padagos man nagkukurahaw nin hustisya ang pamilya kayni, urog na tamay na walat ining duwang aki. Padagos sa mga barata, approved na sa first reading ang proposed House Bill No. 2369 ni 3rd District Congressman Nelson Legacion na madagdag bed capacity para sa Bicol Medical Center. Pinasalamatan man ni Congressman Legacion sin the Bicol Medical Center Medical Director Dr. Ronnie Gigantone sa dagdag na suporta sa nasabing House Bill asin kay Assistant Secretary Albert Domingo na naging dalan para aprobaran ang nasabing propwesto. Apwera kaini, pinagmamaot man kan kongresista na magkaigwanin hospital sa Calabanga asin Pili, Camarines Sur na makakatuwang kan Bicol Medical Center digdi sa syudad ning Naga. Padagos sa mga barata, yaan man yan sa pagmundo ang bilog na Archdiocese of Cáceres huli sa pagtalikod sa kinaban ni Reverend Monsignor Romulo Vergara. Si Monsignor Vergara ang dating rector kana Basilica of Our Lady of Peña Francia. Nadestino man si Monsignor Vergara bilang pastor sa Our Lady of Mount Carmel Catholic Church
sa Redwood City, California, kung saan man siya pinagbawian ng buhay kasudma. Mga tugang, 14 days na sa Pasko na ang Christmas countdown na inihatod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kang GNN TV48 Naga para sa mga sadit na komunidad, nagpapadagos ngunya na taon. Para sa indong mga donasyon, partnerships as in sponsorships ang mga kahapotan, mag-upload sana sa 0946946984 o mag-email sa gnntv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bico Affairs. Dahil mo naman i-follow ang aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baratang garantisadong nanginyanot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga barata asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Micah Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?